Kardom, All India 24x7 News kelang arat do-an atum aphanta kardom pajir-iklo. Birta thanbang neli Sami Larsi Imrongpipi, tangte pini abirta le arjupon pen langpon-iklonang. Indu ke-ap asikari bangpho police arideng kangnang. Sonsi non malom kacheroktok pen raikom saikhi atum keton kelang dode sangse pensi kindu apran kepajokji aphansi sai dengbomlo. Bangso ajok patumi apor Borpathar Police Station raikom saikhi atum sikari bangpho aphan nep ingnangponlo. Lake amen keklang Karbi atum bangpho Arjun Rongpi, Khorsing Bey, Thaijel Lekthe, Subar Engleng, Arjun Rongphar pusi birta rimdunlong. Non amat ke Borpathar Police aridengsi dolang. News Desk Report, All India 24x7 News. SGB Koromsing Lekthe keso parpik ajok Tarapung pen Dolamara anpe juja-i pensi kevang. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Tarapung ahavar along inut SGB Koromsing Lekthe keso kepangji chiklo ejon sose dolo. Tarapung ahavar alongsi kachelang ahem ate hospital kave pen ajoksi chiklo ejon sose keso seta chechak nangkoklo. Lapen nekhi nedat kave ajoksi chiklo ejon sose keso kepangji seta chechak nangkoklo pusi asopo akleng Joysing Lekthe pen pherangke aphan nangchethandun. Nonke Dolamara Malasi Hospital alongsi vanlo. Malasi Hospital alongsi selangponbomlo. SGB Koromsing lapen achor Dokpi Beypi seta sodundetlo. Lasi ning keme Nilip MAC Pobitro Rongpi, MLA Dr. Numal Momin, CEM Dr. Tuliram Ronghang nangrapdunvek tha pusi asopo Joysing Lekthe pen pachinipon. Account number 7449010082135. Contact number 6002305913. Labangso along nanghumri tha pusi Joysing Lekthe pen pachinipon. Tarapung ahavar arat nonputa kedam kevang lapen keso ke-un-e pen jokdun un-elang. Lake Tarapung ahavar along tovar kave, hospital kave apotlo. KAAC pen Tarapung ahavar arat aphan kelang kepangkrui ajoinelo. Tangte Tarapung ahavar arat ko-an keduk kesung langdamtha. Lapen kesodet abangphu asopo Joysing Lekthe pen kachiningri alam arju-ik sinang. Dolamara pen Moses Terang report, All India 24x7 News. Keso abang ke kom se kom chiklo jon do-ik kailo. Oh, te Tarapung ke te hospital pini ke avelo ke? Hospital avelo, thangta avelo. Oh, pini la nane pengen ma doctor pini la akam atum ta vangve bo, doctor pini ta. Latum ta non mate nelitum thekpon longle. Athe biji saline pu ke-en mo avelo. Anta ke. Te non nanglitum keponji ke hospital pulo ma? Oh, non nelitum hospital kedamji aphansi nangkebarlo. Oh. Ta kacharchong pen loklo ke? Kacharchong pen loklo. Nelitum non kedamji ta hidukpik lang. Pen. Kacharchong pon loklo, non ke kitim an avelang jo. Dak pen nelitum Dolamara lele tiang sami kacharchong masi dam nangpo. Cha non ningkan 50 60 itum Tarapung nanglitum do-etlo sitame nonputa sorkar asor nangpanung ko kosonsi do, hospital ave, melang ave pen ajoine nangli ke gaonbura ke dei? Kalang, oh, la gaonbura hoi pen nangli kopilo kepupo la. Non keson athak keso kachepon kacharchong pen therak meme pu tong pu-i ma mante kopilo nangli pupo? Neli abang ke ahok alam lo, ning dukpiklo, athe kedamtang sitame la BJP sorkar aphan itum chopahai kecheng pen sitame Tarapung kadokave gaonbura pen danglok, kaprek kaprek mukhiar kethe keding pen danglok sitame nelitum alanglitum aphan chiningri ke lahenlo. Kadokave le nelitum aphan nangrap thekthe nangpi thekthe pu sitame la tovar abang ke nepi te pulo. Sitame pini arni sitame la non kedobom asorkar atum tovar abang nangpanung ko abang nelitum ning dukpiklo, ning oipiklo. Lasi lapuson akeso sitame nelitum la-an chepiduk pensi dam nangkok pipiklo. Lasi labangso kedam nangkok kejok van kelongji aphan ke kedamtang sitame MAC sir lapen te CEM, EM, MLA atum aphan an sitame nelitum Tarapung arlok pen an sitame chiningri ke kaita lake chiningri ponverlo. La media along, social media along kadokave sitame nelitum piponbomlo. Lasi la piponbom angbom sitame pini anta tovar abang kave ajoksi nelitum ke kesung nonpure chechak nangbomlo. Acha, nangli men abang ke? Neli men Joysing Lekthe, Khorsing Lekthe arong gaonbura iklo neli ke. Oh, terus.